Blung hlâo Jrai New Free bơni abih bang mĭt wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung Jrai New Free. Grăp rơmông ba hyu tar ƀar lŏn ala. Yua anŭn mĭt wa ah, kơmơi kiăng mơdah mơtăn, mơdah anai tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr kơ bruă hrơi mơni pơanăp kơ ană čar kơmar ta dŏ amăng tơlơi tui duah sem hăng tơlơi kiăng tơlơi rơngai hăng tơlơi gêh găl lŏn ala kơ ta pô. Yua anŭn mĭt wa ah, anai ñu ƀu hmâo ƀiă mơnuih ôh, kơ ră anai laih ta ƀuh yăt phang. Khŏng phang anai tơlơi ƀiă hlơr, tơlơi lu anih, đa rĭm čar, kơ đa ŏt, đa ƀiă, ñu rĭm čar, ñu phara phara tơlơi truh. Yua anŭn riêng kơ lŏn čar tơpơngư Đêga ta pô, phŭn la pô, hiư̆m pă ră anai. Dŏ rơngot hning amăng tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng amăng tơlơi kông ngăn, laih dơ̆ng amăng tơlơi tơbiă hyu, nao pơtih nao pơnê, amăng tơlơi lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan. Yua anŭn yơh kơmơi hmâo mơđung anai, tơlơi yit lê hmâo lu ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu mưč tơlơi pơhiăp, laih dơ̆ng ñu ñik kơ tơlơi mơi mơthưr, mĭt wa ah. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ñu mưč, ră anai ñu ñik, samơ̆ hrơi ƀơi blan hơpă, mông anŭn ñu tui duah kơmơi dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hơget lĕ mơi hmâo ƀuh tơlơi anŭn. Mơi ƀuh tơlơi anŭn lĕ yua dah abih bang tơlơi anai lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Hlâo adih mă mơ̆ng 2018 ñu mưč pơmă kơmơi. Ñu lĕ kơmơi lĕ bruă ƀu thâo phô anai adih, ră anai hiư̆m pă. Ñu dơ̆ng tui ĕp jơlan, či đuaĭ, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi lĕ hrơi tơm brơi blan adih yua hơget lĕ, kơ ñu mưč kơ ta ră anai ñu tui ĕp, ñu ƀu ƀuh jơlan ôh. Ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă tah. Arăng mă lŏn ană ƀôn sang, laih dơ̆ng ñu ñik, ñu lĕ, ñu yua ană ƀôn sang sĭ, anŭn yơh arăng mă lŏn. Laih dơ̆ng ñu yua dah ană ƀôn sang ngă jơlan lŏn kơ kơnai, kơnai mă. Pơ ră anai arăng mă hĭ lŏn sang ñu hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu tui ur duah yơh. Tui sem yơh. Yua anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơnit anai kơmơi mơđung biă kơ tơlơi yit lê, mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi plơi pla ta, lĕ abih bang brơi tơ ih thâo pơñen, thâo ƀuh klă, laih thâo krăn. Ră anai hiư̆m ƀơi tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua anŭn bruă đĭ čar mĭt wa ah. Ñu ƀu hmâo mơguah ƀu thâo pơtlam ôh, Yuan pơhiăp Yuan ñu, yua ƀu djơ̆ một sớm một chiều ôh ñu laih. Samơ̆ ñu khŏm hmâo mông, hmâo hrơi, hmâo mơnit ñu, hăng tơlơi găl lŏn ala kơ ta pô. Yua anŭn kơ tơlơi anai mơi yit lê biă. Tui hơdră ƀing tŭ mă bruă pơ rơngiao adih. Mơi yit lê ƀing ñu phrâo nao tôm lăm blan 2 tơm adih. Lơ 6. Anŭn yơh ruă ruê anai ñu tŭm ñu nao anŭn lĕ hmâo hră arăng lĕ glĕ tơ ñu hăng anai tôm ƀing tơpul mă bruă. Anŭn arăng lĕ abih bang bruă hơdră lĕ tơlơi găl hăng tơlơi djơ̆ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo soh ôh, tŭ hơdip lŏn ala kơ ta pô. Pô hlơi mơ̆ng ataih mŭt tơma nao ƀơi anih lŏn čar tơpơngư, pô anŭn ñu soh. Tơdah ñu nao tơlơi abih ƀơ̆ng đôč, tơlơi sĭ mla đôč ñu hmâo soh ôh. Ră anai soh kơ tơbiă ñu soh, ñu soh. Ñu mă lŏn, laih dơ̆ng kơpĭ kơpet, laih kiaŏ prai mơnuih ƀôn sang, yua hăng tơlơi đaŏ. Pô anŭn soh. Anŭn yơh arăng tơña kơ bruă tơlơi pơtuh pơphao lăm lơ 11, blan 6 thŭn 2023. Ƀơi anih kring Dak Lak. Dua boh anih Yuan iâu trụ sở anŭn. Anŭn hlơi akŏ, jing tơlơi akŏ lĕ ƀu hmâo mơnuih akŏ pô hlơi trŭn, ƀu hmâo pô hlơi ôh khĭn. Pơkơdơ̆ng djă brơi hmư̆ hiăp mơ̆ng Mi yơh, nao blah Yuan, tơnah Yuan hmâo. Chính ană ta pô, pô phŭn lŏn ala yơh kơ pơkơdơ̆ng, kơ ƀu dưi hơdip ôh. Anŭn arăng mă kơ lĕ abih video, lĕ arăng mă kơ lĕ abih kơ tơlơi hơdip ƀơi lŏn čar tơpơngư ta ƀơi anih kring Dak Lak. Arăng thâo abih bang, arăng nao phỏng vấn ƀing mơnuih ană ƀôn sang. Mơnuih pơrơngao. Ră ruai găl hŏm sĭn hmâo 150 čô arăng bưp. Lăm plơi truh ƀơi anih kring Dak Lak anŭn. Ƀu djơ̆ bưp ƀing tơpul anŭn, bưp jing mơnuih ană ƀôn sang đôč. Arăng ƀu kiăng bưp ôh ƀing mơnuih ngă bruă kơnuk Yuan, arăng nao bưp ƀing mơnuih ană ƀôn sang tuai anŭn lĕ. Tơm dua ring gah arăng lĕ ƀu hmâo soh ôh. Sa dua lŏng ñu ngă ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip yơh, Yuan anŭn yơh kơ gir, nao pơdjai drơi kơ pô, nao pơkơdơ̆ng, nao pơnah Yuan. Ƀuh yơh. Anŭn ană ƀôn sang ñu ƀing Yuan ñu ngă ñu mơ̆ng kơnuk kơna ñu đăng đĭ kơ ƀă anai hiư̆m pă. Ƀu ană ƀôn sang ta lĕ tơm rup ñu djai ñu mơdrăng đĭ. Ƀu ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ djai lĕ ñu ƀu pơdah đĭ ôh. Đa djai ñu pơdrao, đa djai taih dŏ sang krư̆ ƀu pơdah ôh anŭn. Anŭn tơm hră mơar. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp arăng djă lĕ abih bang. Anŭn anai Yuan anai pơmĭn ñu hơgŏm yơh ñu ngă ñu lĕ, ñu yap ta mơnuih khủng bố. Wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam lĕ khủng bố ñu lĕ. Samơ̆ ƀơi anih anŭn lĕ ƀơi hmư̆ pia pơ anăp arăng lĕ arăng ƀu tŭ ư ôh bruă anŭn. Tơdah khủng bố ñu hmâo ling kơhan, ñu hmâo khua. Laih dơ̆ng ñu nao pơrai čar dih čar anai kơ ñu khủng bố. Bơ anai kơnơ̆ng hơbôh sang kơ đôč. Yuan iâu người dân tại chỗ. Hiư̆m pă lĕ arăng yap khủng bố lĕ. Yua anŭn Yuan anai lĕ arăng abih bang bruă arăng tŭm hơdră kơ ñu lĕ pơmŭt ñu, ƀing Yuan anai lĕ jing pơmŭt nao amăng danh sách đen ñu yap CPC. Hơnai ih ƀuh laih, hơnai ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă tah. Tuh hơdră kơ Y Quynh dơ̆ng khủng bố, laih dơ̆ng, laih dơ̆ng, tuh pơ Thắng, Nguyễn Đình Thắng, lĕ kơ khủng bố dơ̆ng, dăng Yuan ñu pô, lĕ khủng bố dơ̆ng. Anŭn ta pơmĭn mơneč ngă hơdră hiư̆m pă lĕ. Ñu ƀu thâo nao pơjing tah, ñu tuh pơdih, tuh pơdih, pơlơi pơhiăp kơ ñu anŭn lĕ jing ƀu hmâo tơpul ƀu tơgŭm, ƀu ƀơ̆ng ôh, ƀu hmư̆ tơ ñu ôh jing. Anŭn yơh ông sơkai Tô Lâm anai lĕ mă bruă ră anai hiư̆m pă, kiăng plih hĭ thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng kiăng mơi plih Đảng hiư̆m pă ñu lui hĭ xã, lui hĭ huyện, yua mă tỉnh hăng trung ương. Ih ƀuh mơ̆. Yua hơget ñu ngă anŭn, ñu ngă ñu kiăng êm dịu, kiăng ană ƀôn sang Đêga ta. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn lĕ jing mơnuih trong nội bộ kơ ñu pô ƀu. Laih dơ̆ng yua dah hơnai, con cháu chích kơ Đảng hơnai lĕ dŏ amăng xã anai, dŏ amăng huyện anai. Dŏ ƀơ̆ng prăk rŏk na. Ñu mčŭt brơi dăng tơ ñu pô, brơi dăng mơnuih ƀôn sang, lĕ mơnuih soh sat tơ yua tlĕ mơnuih ană plơi la, la Đêga tơ dơ̆ng. Yua iâu ƀu hmâo an ninh ôh ñu lĕ, ƀu trật tự ôh. Yua tơbiă mơ̆ng Tô Lâm dơ̆ng. Anŭn ta ka ƀu thâo ôh hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ tơlơi truh kơ Yuan dăng tơ ñu pô hiư̆m ƀơi ñu jing. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa khua mơtuan ƀôn sang ah, kơ tơlơi anai ñu nao pơ anăp dơ̆ng arăng ƀu hmâo tŭ jum kơ ñu ôh. Bơ kơ bruă ƀôn sang Đêga ta. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hiư̆m ƀơi, tơlơi truh anai. Anŭn ƀôn sang Đêga ta lĕ ta dŏ sem lăng abih bang bruă hơnai lĕ arăng tŭ ư ƀĭt, hơdră arăng tŭ mă bruă ayŏng adơi plơi pla ta. Hiư̆m ƀơi kiăng păt klĕ pă lŏn čar ta dih. Anŭn tơlơi păt klĕ hiư̆m ƀơi. Hlơi brơi tơlơi rơngai. Yuan ñu ƀu brơi rơngai kơ ta ôh. Samơ̆ arăng yua hăng tơlơi geh găl. Pô mơ̆ng pă ñu rai ñu či klĕ pơ anŭn. Samơ̆ tơlơi geh găl hlâo či klĕ hiư̆m ƀơi. Khŏm pơkra kơ bruă kơ mơnuih Đêga hăng Yuan. Hiư̆m pă arăng pơkra, arăng tơña kơ tơlơi pô mơnuih ƀing đuaĭ čar rơngiao, ƀing đuaĭ wơ̆t Thái, đuaĭ Campuchia. Yua hơget đuaĭ laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi hơdip hăng Yuan. Anŭn yơh ñu iâu một mặt ba lời kơ đối diện hăng tơlơi pơhiăp. Djơ̆ mơ̆ arăng brơi tŭ glĕ hrơi tui hrơi brơi blan mơtih hrơi kiăng glĕ glĕ hrơi kiăng rai rai hmâo. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng brơi glĕ kơ tơlơi găl anŭn lĕ jing arăng iâu tôm khua Yuan. Laih dơ̆ng đại sứ Việt Nam hăng đại sứ Mỹ, laih dơ̆ng wơ̆t ană ƀôn sang Đêga ta anŭn ñu nao họp pơƀut hơbĭt. Ñu ký kết, laih dơ̆ng ñu brơi kiă kriê ñu iâu dân tộc tự quyết. Anŭn ta tự quyết, hiư̆m pă tự quyết mơ̆ kiăng dŏ hơdip hăng Yuan ñu. Ta hmâo kiăng tự quyết, kiăng dŏ hơdip hăng Yuan ñu. Ta tự quyết kơ ta lŏn ala ta pô, kiă kriê kual hơjăn. Anŭn ta tự quyết ta pô met wa. Ta hmâo tự quyết hrŏm mŭt hăng mơ̆ Yuan ôh. Ta thâo laih. Ñu yap 54 anh em dân tộc anŭn lĕ, 54 ƀu djơ̆ abih bang kual mơnuih ôh. Mơnuih hlơi arăng yap pô phŭn lŏn ala đôč. Ñu iâu người dân bản địa đôč. Hlơi ƀu thuộc địa lĕ ñu dŏ, tui ñu dŏ, tơ anai kiăng pơhiăp ƀơ̆ng ta, samơ̆ ñu khŏm luă gŭ pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ta tơmă bruă hơnai met wa. Anŭn ta tơlơi čang rơmang pơmă ƀu thâo hrơi kơñ hă ƀôdah hrơi mơgi, blan anai hă ƀôdah blan anăp. Anŭn brơi abih bang bruă ta dŏ čang rơmang kơ bruă. Tơlơi hơdră ta tơmă bruă hơnai. Tui khua Mi hơnai lĕ ih ƀuh Tổng thống Donald Trump. Ñu tơmă bruă lĕ hăng yua hăng tơlơi găl kiă kriê kual lŏn ala kơ ñu pô. Anŭn lu arăng pơmưč Tổng thống Donald Trump arăng lĕ ôh khua anai Trump ƀu djơ̆ ôh ƀu thâo ngă bruă kơđi čar ôh. Ñu thâo ngă kinh tế đôč. Samơ̆ ƀu thâo ngă bruă kơđi čar yua hơget ñu mơ̆ kĕ lĕ arăng tơm năng arăng lĕ kơ ñu djru Nga dơ̆ng. Hil kơ čar Ukraine dơ̆ng. Anŭn tơlơi hil kơ čar Ukraine, khua Ukraine hiư̆m pă. Tơlơi hil anai lĕ yua dah Ukraine ñu hmâo lŏn khí đốt tơ ñu, ñu ƀu gŭt ôh kơ tơlơi sĭ mlĕ anai dih ôh. Ñu kiăng kual hơjăn kiăng hyu rơkâo ƀơ̆ng arăng đôč. Yua anŭn Tổng thống Donald Trump ñu hmâo bưp anŭn lĕ pơhiăp dua kơ tơlơi anai lĕ yua ƀu tŭ ư ƀĭt. Anŭn ñu pơčah. Tui Nga lĕ ñu tŭ ư hăng Mi, Mi kơ̆t Mi lĕ kơ ñu ư. Yua anŭn lĕ Mi tŭ ư tơlơi pơhiăp Nga. Pơ Zelensky anŭn lĕ, Zelensky kơ čar Prăng anŭn lĕ, pap ñu čar Ukraine anŭn lĕ, ƀu tŭ ôh, kiăng ming anŭn ñu ƀu kiăng khai thác ôh. Kơ lŏn ñu iâu, lŏn Yuan pia đất hiếm ñu anŭn. Yua anŭn dŏ pơhiăp. Anŭn anai tổng thống Donald Trump ñu lĕ tơdah ih ƀu mă lŏn, ƀu sĭ mlĕ ôh lŏn, hơget ană ƀôn sang, hiư̆m pă kơ kiăng djru ană ƀôn sang. Tŏk rĭm thŭn anai rơkâo kiăng arăng tài trợ tơ ñu đôč, ih ƀuh yơh. Anŭn mĕt wa, ta kơsem lăng tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi lŏn ala čar tač rơngiao wơ̆t lŏn čar kơ pô, arăng kiăng mă bruă hơbĭt hăng tơlơi mơkra, hăng tơlơi kơgăl. Anŭn ta sem lăng. Mông anai Jrai New Free mơčih tơlơi jơt lĕ bơni ta ƀan ih ta ƀă plơi ih sem lăng tơlơi ră tơlơi. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng ƀai mơđung. Brơi ană ƀôn sang anăm wơr bĭt ôh kơ čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh kơ bruă kơ lŏn ala ta arăng čơkơčưm. Lĕ mă bruă hăng tơlơi kơgăl păt lŏn čar kơ ta pô. Bơni ƀôn sang khăp ih.